Te añárar mohsus óilo de hailla Bormar mazé azad óiye de, Bormar lullere faiyé de din íba. Te añára refugee camp ot tákiyóre din íbare falon gorí de no. Foila cúrur mazé añárar message gán clear bábe za foribó añárattú. Añára din íba falon goittó saidde no, Borma azad óiye añára yó uggwá Bormat koum. Kintu añáráre hók iánottú marum gorí félaiye. Goijjé né no goré? E din iánor mazé Bormar mazé oinno koum ókkole azad zeddin falon gorér, añára din íbar mazé Rohingyar abas ore tulibolla cesta gorí. Añára Rohingya, kintu añáráre decór hókottú marum laikké hoódde cici iánore añára duniyaire ki diyum, message diyum. Onora hoi faro, eçé añárar mazir bútore zetará mastor ókkol asó, huzur ókkol asó, zetará Bormar halotor buzó, onora bála gorí zanon. Bormar mazé zeton mazé Boucó Onseng Engelengor mazé zaiyóre azad zilla buli ki, e thaimor mazé kissú Bormar manúic ókkole Boucó Onseng añáráre represent no goré hoiyóre, mane Briticor mazé zetton mazé keneng goijjil, Boucó Onsengottú ammot aá zagói foijjil. Baade Panlong Saisok agreement loi zaiyóre Borma azad óiye de. Eén óile din ián óite Bormar fottí manúic ókkolor motamot support loiyóre ówa foijje. Ián clear. Kintu iánor mazé añára cámil, añáráre cámil no lage. Toi din iánor mazé uitará din falon goríbo, añára Rohingyar abas tuliyum. Onorattú clear óiye né? Añára hailla din falon gorí de iánor moksud. Acá gorí añára huzure aró detail hoibo. Añí hotá thek goríbo tolla añí ek sail hoibolla saidde. Toi foila cúrur mazé din ián añálla ekzon loi taallukat de no, añárar Moulana Saidullah sáb loi taallukat de no, UCR loi taallukat de no. Fura koum. Aziya meeting wa añára mane, añárar president sáb ókkole añára UCR or torfóttu raikké de, kiyólla hoilé aiyédde haliya añárar Bormar mazé uggwá azadi failde uggwá din. January 13. Onora añára beggúnottú din íba monot asé. Íba Bormar sorkar cúdu ei Thailense gom din asé, íne failde no azad, íba mane añára accílam de din. Añára zati bou accíl de din. Te añára din íbar hono fore faijjum na? Tutole fore no faijjum. Zodi fore félai de gile, tóile íbar mazé, azad íbar mazé hono musolman no accíl, ítara to kemor mazé zai nizam mazé, ítara íbar mazé hono sual tual goró de no dekír. Duniyai hoibo de ítara, inor mazé hono ekkán inalla, din íbar lagi ítara hono ekkán loratora goró de no dekír. Hotá yián duniyai no hoibo. Tóile yiánor mazé añárattú ki gorá foribo hoilé, aiyédde haliya onora zanon, Camp 1, ziyán niki IMO r bor gorar field, yiánor mazé añára RCC goittí, UCR or torfóttu. Onora mehénnot gorí aiccó, ar onora ze mehénnot gorí aiccó, yián ekkán hotá aros gorá zaibo. Onora mehénnot honikka hoiyé de yiánolla córme torme goríyore aái aiccí de. Eén hoi hono ham no goríban. Ar honíkkare dhoraiyóre ham yián no goríban. Honíkkare córmaiyóre ham yián no goríban. Onora ham yián goríba de óilde sirif hédmoti saippá Rohingya koumor, mozlum koumor hádem boni eklasor niyote goríban, fottí haiye haiye onora sóab faiba. Fottí haiye haiye sóab faiba. E hamor fúañti zodi one accident óiyore, garit foriyore zodi si one eklasor niyote nile de thaimot, one zodi duniyaittú giyói de gile one cáhadotor sóab faiba. Etollá Allar waste mana goijjum, onoráre request goijjum, honikka gom hoibolla, honikka bála hoibolla, honikka support goríbolla, honikka barik hoibolla, añára ham inor mazé ar théng no diyum. Mozlum koum ibár hédmot gora forer, Allar mazé añáráre zimmadari diye, etollá añí gorídde. En hoiyóre niyot tán goijjum, mosjidor mazé, góror mazé azanor abas fúnibolla kirkiri háitte fán, boiyaré fúañti aizaibi. Ehélas zudi añárar bútore no aiyé de gile, one añí muúmikká ekkañí mari no faijjum. Ehélasor sáñte gorí de gile, fottíyan kamiyab óiyum, zeto dhoilla challenge asé aibá ók goi, añára face gorí faijjum. Etollá añára foila cúrur mazé fottí hamor age niyot tánoré sáf goijjum Allar waste. Dusra nomboror mazé eçé noiya gorí hotá hoibar kessú nái, beggún bái ainde hoi félaiye. Eçé añár háfes sáb huzure ze uggúa tarana foijjé, tarana ibár mazé kessú sis buzá giyé. Añárar gairot hoçé giyé hoóde zibá lofzó asé, ibá bicí dhoóñr lofzó. Aziya zudi añárattú gairot táito, añárar hálot eilla noóito. Gairot nái, eppúriddo nái. Gairot no tákonor zoriya aijja añárar e hálot óiye dé. Tétolla gairotoré kibábe zura forer, gairotoré hoilla gorí sámne loi za forer, sisiyán onora buzó. Duniyair mazé manúic aiyé de siriyal asé, zaibar honó siriyal nái. Óito fare, ehón hoóidde lofzó íba ar motto adai gorí no faijjum de, suzuk óile óit fare. Etolla gairotoré sámne rakí mozlum koumor hédmot goríballa buli onoráre aros goijjum. Tin nomborot zai, program zibá óibo, ibá óilde fura koumor loiyóre taalluk raké de mosola. Ibár mazé fottí zonor modot gorón, fottí zonor cooperation la ham yián gorón beci dorhar. Onoráre modot goríballa beggúne añárar Habib bái óiter, baade Rohim bái tará beggúne hoói diyé, onorá yián goríba buli añára borosa rakí. Yar baade zai, onoráre ekkán onorálla hotá hoói. Yián óilde onorár bútore ettefak. Uggúa maincé bóle keñsa ail báñge ze, keñsa ail ó añárar decór mazé ail bañdé de tó beggúne dekkí ze. Uggúa maincé ail bañdér, keñsa ail, éçe tó tinnúa manúic áñçi aiyér. Uggúa manúic óilde Mog, uggúa Hindu, uggúa Musolman. Ail bañdí óiye de ezzon, áñçi aiyér de éçe hozon de? Tin zon. Ehón ite ail bañdér de ite hoódde, aññí to itará loi no faijjúm. Keñsa ail bañdér de thaimor mazé zudi uñrile honikka, hondilla bezar lage de zinis yián zetará goijjé itará hoi fare. Toi ibáttun hoóde halot to beci beci óiye, ehón aññí keén goijjúm? Ibá tin zonoré dhaikké. Dhakiyóre hoódde beci gom óiye, hoódde onorá aijja aññí ham gorí din saité aiccó de yiánolla. Toi Hindu éçe manúic tin zon asé de, éçe bútore uggúa Hindu, uggúa Mog, uggúa Musolman. Hindu yar hoódde Musolmanoré dhaki to hoódde aññí óile tui tor dórmo uggúa, ek dhoilla mani, thík asé, tui añáre ail uñri faribi, honó osubida nái. Hindu yar hoódde dórmo forok óile tui aññí óile ciyar dhoilla. Honikka gile aññí Hindu gólai faijjum, tui Musolman gólai faribi. Ei hísabe añára duní zon keén gorí faijjum? Basi faijjum. E moijjá iti diya hoóde ciyara saát dite, ciyara de hoóde fúaña aiyar dhoilla itará no honikka basai faribo né? Añára hon itará añárar fúañti miyai no faribo to hoóde ite. Te onorá duní zon añárar basibar rasta zata fari, keñsa ail uñro, thík asé, ehón faní no façi aiyór, ite moijjá kela façer de hoóde. En hoi, itará duní zonor át loi moijjáre fáñçar fai mari fúrai diyé. Ehón hozon óiye ze? Tin zon. Ekzon ail bañdér de girós, ekzon Hindu, ar ekzon ki? Musolman. Ela Musolmannare hoódde, hoóde, aññí óile tui loi to hoóde ekko, kolma uggúa foijjí, dórmo uggúa mani. Tui ene añár ail uñri faribi, osubida nái. Ite Hindu ya, ite gorure fuza goré de dikká añár ail uñribo. En hoi itará át loi Hindu yare mari diyé. Ehón hozon óiye ze? Dui zon. Ehón ze tomar dui zon óiye, tin zonottú dui zon fúrai giyói, ar za asé ehón ail bañdí dóle asé hozon? Dui zon. Ail bañdí de hoódde, ela tui keén goríbi hoó? Ela tui keén goríbi hoó? Tui keélla añár ail uñijjós? En hoi, ítare yó mari diyé. Íte ze polosi uwá estemal gorí, tin zonoré tin polosi loiyóre céc goijjé. Tará tin zon zodi se ekzonoré ekzone forok no gorí ettefak táito, ail bañdí yó mari faitto né ze? No faitto. Etolla e kisimma polosi fottí ek zagat estemal ó. Onorár bútor, onoráttu ettefak ówa foribó. Onorár bútor hodúne zodi, ítara ki? En hoi zodi terfal no farile, ekzon maincé tin zon maincé maijjé de cómoi faibo. Añárar bútor, Rohingya koumor bútor mosola endilla. Etolla onoráre aros goijjum, onorá céng céng ettefak táiba. Onoráre honikka kessú gorí no faribó. Onorár nezamre aijja ettefak asó de yián to proof óiye. Aijja hoiggúa maincé onoráre dawot diyé mottor, onorá fúñt gorí zaga yián tá fúñt gorí no ze, yián hí ettefakiyotor alamot. Yiánoré basai rakíballa cesta goríba, onoráre yián aros tákibo. Toi yá ettefakor sáñte zendilla yíñot aiccó, zendilla ettefakor sáñte muúmikká zaiba, aiyédde haliyar programoré yó ettefakor sáñte onoráttu kamiyab gorá foribó. Ar noódde óigile onorá añáre ail bañdí óiye báñgi fán, báñgibo. Hotá buzá giyé né? Etolla aros goijjum bodda ól, murubbi ól, onorá óilde koumor sorborá, onorá óilde koumor lidari goródde éçe bútor, kemor mazé añárattún aró bec zimmadari asé diba onorá. Añára onorá sára hái maribóre nái, maribólla no sai. Onorár bútore ziín aneca ókkol asé, iínoré añára gelde mitingor mazé Hábib báiye hoiyé fán, fú pran gorí baade onoráre kibábe strong gorá za, yíanor mazé añára modot goríbolla toiyar así. Toi Allah taala beggúnoré ehélasor niyote ham goríbolla toufik douk. Haliyar dinor mazé mozlumor fokké diyai fura koumoré ziyán añárar azadi saiyé de thaimor mazé hári loi felaiyé de jinis asé, yíanoré kibábe añárattú strongly raise gorá za, yían onorá añára miliyóre goijjúm. Incállah, ehélasor niyot táki de gile, cíciyanor mazé añára ki óiyum? Kamiyab óiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tóile añárattú community wise ibár mazé engage goitté hoille community ókkol engage gorá foribó meeting ibát. Ene dol hoddé de ere, ar bolo tuáñr pisone zene za aiyó, za aiyó, za aiyó, ar iye nile noó. Ziín niki meeting ibár loi fette goré de manúic. Ziín añárar dhoóñr dhoóñr alem ulama ókkol, añárar dhoóñr dhoóñr mastor báiyain ókkol, añárar dhoóñr dhoóñr murubbi ókkol, Bormar mazé somajik wise mane de nile manúic ókkol. Iínoré añárattú kibábe engage gorí, zar zar kempor mazé, añár kempor mazé, añár bolokor mazé, añáttu honnúa manúic fañs zon, 10 zon, honnúa maincór loiyóre añí mitingot gile gom óibo, cúndor gorí ekkán systematic wise gorí, mitingot zate nila gorí. Toi yíanoré sázaite añárattú sáza foribó. Añárar mazi zará asé, tarattú sáza foribó. Toi onorá añára ziyán UCR, UCR e ziyán ekkán decision lor, ziyán ekkán ham gorér, yían onorá añárálla mocuwara sára ítara zindigi de honó ekkán ham no gorér. Onorá fottí yían saiyón. Fottí ekkán añárattú uggúa public place zodi ampang maçot meeting gorá foré de gile añárattú hér mazé beén din kempor mazé unoré añárattú mocuwara gorá foribó. Unoré añárattú dawot diya foribó. Tóile añárar báiyain binna tula ar kamot táit fare, ar binna tula time faribór time dóri añára buijjó mone hoilé añárálla hosto. Toi añárar hañsé ziín añárar UCR, ziín añárar uggúa koumor bútore uggúa ziín basiyóre mane ei election ar ei giya loi uiththé de báiyain ókkol asé, añárar ustad ókkol, president sáb ókkol. Ítarare uggúa añára mazir faáñr uggúa añárattú dukko hosto, hattú dilor mazé ki asé, hone ki problem, face gorí buzáibar ekkán añárar ekkán tokka. Añára mazir báiyainottú jinis iyan mone gorá foribó. Toi acá gorí muúmikká añára ek dhakor mazé añára aziya báiyain beggúne ek mar feçor ek bafor dhoilla gorí añára beggún ek zagat házir ói giyói. Aiyédde háli aiyó, añára incállah beggún kemp wise añára zagaganor mazé zaibolla beggúne cesta gorim, otóba beggún zaibolla fustut loiyum, incállah. Toi arekkán, ze time manor mazé uggúa time fix goijjí, mane binna tula. Toi zaga zehón kemp lamba cíyottu, intu kutu lamba goli óre, añárar kissú manúic ókkol duror, kissú manúic ókkol dhake ór. Ziín dhake, ziín kemp area asé. Dhake kemp hoilé, kemp yían mazé 1W, kemp 2W, tarfore kemp 3, 17, 18, tar yían mazé ziín kemp area mazé bollok, maçor ei saillo ziín kemp ókkol hoijjé. Ítara báiyainottú hosto beci gorá foribó. Kiyá onorár dhake dótolla, onorár math, onorár area, yían to onorálla hosto no óibo zaite. Toi ekkán jinis onorá eén gorí fara foribó, añára aiyédde háliya beggúne, añára mazir báiyain beggúne mili, eén jinis yían goijjóm de ki hoilé, manúic emon no añçibó. Incállah. Incállah beggúne gorí faijjum de no báiyain. Kiyólla hoilé, baade ziyán goijjóm yían, nizor koumolla, nizor ekkán zatilla, nizor ekkán duniyair mazé ekkán tuli dóribar ekkán fúka túa foribó. Uggúa manúic ene maçor ekkunar mazé ere jinis yían goillé yían ekkán gura fuainde kélai fori zaibi. Toi incállah añára beggún háliya, añárar president sáb ókkole añára zeén invite goijjé, dawot diyé, añí onorár fokkóttu bái, añí onorár fokkóttu onorá zendilla gorí bái, añí goijjum de yían. Toi añí hono mani eçe onorá bái, kissú bái dawot di dóu asé. Toi dawot to añí kiyólla dawot di de, añí to hono onoráttu hono tuáñr ikká aiyón hoiyé de no de. Añí hoiyé de ki, mani añí así bái, tuñí aiyón hoiyé tuáñre dhakar nidi. Añí to añí ziyán gorí yían tuñí goró bái dhakar nidi. Yían mone goríban bái beggúne. Toi muúmikká añára ziín goto mitingor mazé zettúr accílam, yáttu añára mitingor mazé añára aró muúmikká double mani foriborton óir, proof rang óir, onorá dekór. Toi incállah muúmikká aró añára, incállah añára muúmikká aró bout dhoilla ham ziín gorá foribó, añára muúmikká koumolla gorí zaiyum. Toi aiyédde háliya zibá miting ór ibár mazé incállah añára beggúne cámil óiyum. Añárar murubbi ókkol ziín kemp wise asé, block wise asé, sub block wise asé, ziín añárar miting ibár zará hókdar ítarare beggún cámil goríbolla cesta gorí añára incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Taallukat. Kintu de kissú maincóttu de muúntu tíaiyóre gorá foribó. Gorá foribó né no foribó onora hoón. Noóile aijja dóro añára onoráre dóri no dhakítam, fottí zone dhakíto bóliyoré confusion ói zaito. Te añára sinta goijjí de, añára zettót mare koumor zimmadari loiyí, onora añáráre zimmadari diyó, añára buzí de din yiánoré estemal gorí kissú añára duniyairé ki di, ekkán hóbor di, message di, yiánolla bóli goijjí de. Étolla yián onoráttu añáráre furafuri support gorá foribó. Aijja añára miliyóre gorí de, eén ekkán din aibó muúntu, añára UCR no táikkúm, onoráttu gorá foribó. Bekkún añára goríbum bóli hotá nái. Añára onora hoi faro, foila cúrur mazé zibá onorár loi meeting goijjílam, Cóbula Haçar mazé eçé añí kissú hotá hoilam de, acá gorí onoráttu monot asé. Onora añára dóri forók gorí eñgori sailé koumor mustakbel dure zaibo. Onora administration keéngor mazé óucóre saira ham gorór, añára community re politically ham gorí, kintu onora añára mili táka foribó. Ekkán decót soó, foreign ministry loi dóri, home ministry loi dóri ki no gorór dóile, ek torika loi no solor dóile, dec yián honódin ki no óibo. Mani ek rasta loi no zaibo. For example, onora zodi añára foreign ministry re role play goille, onora to home ministry role play gora foribo. Hotá clear óiye né no óiye? Etolla añárar final ekkán message óilde hailla zibá goijjum, Camp 1W, zibá IMO r football field hoiyóre bekkúne sine, yián or mazé añárar zedún camp or manúic ókkol asé, onora só, mazi só, onoráttu invite gorí dawot diyóre tarare yián or mazé loi za foribo. Fariyum de né? Añára onorar hañsé eddúr cizgán biccác lagi fariyum? Onora añárare openly hoó foribo, onoráttu dóri muckil óibo, kiyólla onorar uore añára biccác gorí, afu gorí uore zimmadari gán didde. Noóile añárattu boloke boloke, kempe kempe zaiyóre maincóre dawot diya foribo. Te ete abar onora hoiba de añárare ká onora yián no hoila. Añára gorí faittám de ekkán ham óito fare, endilla onora monot gorí faro. Onora añárar fottí hamor mazé théng gola dóre endilla mone gorí faro. Kintu endilla no. Yá manúicoré dawot di, fúde añára bout zagat dekí, one dawot di, one no zaile onor bolokor manúic zaibo né? Enor dóre onottú tará loi ere za foribo. Te añárar Habib báiye hoiye, ze zagar mazé boundary area asé, Kutufalor mazé zin manúic asé, eçé mazi ókkol asé, head mazi ókkol, onorar hañsé specially request táibo de yián onorar hom. Dóro aijja añára aiccí, eçé zedún zimmadari goijjí, inore de añárar camp 9 or 10 or head mazi tará goijjí. Kiyólla tarár eçé aiccí de, eçé añárar honókkan involvement nái. Te kintu hailla onorar hañsé añára zaiyum de. Te yián or mazé onoráttu beci modot gora foribo. Etolla din yián añáralla important, añára kissú abas tulíbolla sair, yián or mazé añára onorar modot sai. En óile onora azi azoloti zedún onorar camp or mazé modorosa asé, mosjid asé, ítarar hañsé hóbor zanai diba de imam sáfor through loi, hailla binna 9tar bútore hoçé zaibolla. Camp 1W IMO r giya field or mazé zaibolla. Te binna onorar ekkán zimmadari óilde onora bolokottú manúic gunore dhakai loiyóre eçé zaiba. Zai fariyum né incállah? Te añára yián kamiyab ónor baade onoralla añára special areggúa meeting goríyum incállah, añára Háib Bedar Ali yó hoiyí. Onorare añára kibábe modot gorí fari? Añára hoi fari onoráttu bout dilla muckilat ókkol asé, bout dilla problem ókkol asé. Incállah, iín añára solve goríbolla cesta goijjum. Dóro onora binna zagat giyó, ehón ek zagat aiccó, onoráttu bout dilla dilor mazé lage, añára hoi fari. Onora añárar hañsé yián no hoileyó, incállah, iínore añára solve goríbolla cesta goijjum. Añára ehóno cesta gorí. Añárar community r bútore añárar moksud ekkán, ettefakor sáte Arkanor zon, ar honó moksud nái. Te yián goitté añárattu zebábe ettefakor sáte gora fore, ebábe goríbolla cesta goijjum. Añí hoi fari, onora bout dilla confusion ot asó, iín no óibolla añára lamba gorí areggúa meeting gorí onorare cici inore añára buzai dim. Ehón foijjonto hás gorí añár camp 13 or mazé, mazi tará asé, tará hoi fariba. Añára ehón foijjonto onorar honó ekkán hamor mazé añára interference no gorí. Añí strongly hoi farim onora, añárar camp 13 or head mazi ókkolottu fusár goijjí. Añí camp 13 ot así. Ehón foijjonto añára honó dóronor tarar mamalar mazé interference no gorí. Acá gorí añárar UCR president panel honikkiye endilla no gorí. Kiyólla onorar ham onora goró, añárar ham añára gorí, onoráttu añárar modot gora foribo, añárattu onorar modot gora foribo. Clear hotá. Ar eçé honó ki nái. Te onorar bútore ziín confusion asé, añára incállah solve goijjum, añára cesta gorir. Ziyán ehón zubane hoór yián onora practically dekíba, kissú cizor mazé time lage, eddúr bec hom de. Te etolla añí acá goijjum, onora añára ziyán hailla mamala gán gorí yián añára fottí zonor zimmadari, Añára ownership feeling goríyore hamgán háilla añára success óibolla buliyore kucíc goijjum, yiánor modot onora tuáñra sai. Assalamu alaikum.